Kyama kya DEP nĩkyavũthĩĩsya nzeke sya kana vena mũaanĩko ngwatanĩonĩ ya ũlei. Ĩtina wa ndongoi ya ũlei kwĩwa kana kwĩtha anaumasya ũneeni wake vala atongoi ma vata syamanĩ ii manakosie syĩkalo ii, vala mĩthenya ĩsu ĩlĩ syĩkalo ilĩ sya ũlei inatwaĩiwe. Aineena na andĩki ma maũvoo maovisinĩ ma kyama kĩĩ kya DP, mũtongoi wa kyama kĩĩ kya DP Lenny Kivuti nĩwaweta kana kĩla kyama kya ũlei kĩna aki ya kũtwaĩĩsya na kũsukumĩa agenda syoo o maendee na kũkwatĩanĩa na ngalĩko ya ũlei. Meshack David na maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo maovisinĩ manene ma kyama kĩĩ kya Development Empowerment Party, DEP, mũsyĩnĩ wa Embu, Lenny Kivuti nĩwaleana na nzeke sya kana vena mũaanĩko ngalĩkonĩ ya ũlei. Aielesya kana kĩla kyama kĩna ũthasyo wa kũtwaĩĩsya maũndũ makyo yĩ ngwatanĩonĩ na syama ila ingĩ sya ũlei. When people are together, if you see no reaction, if you see nothing, then you should know there is nothing. People are being worried about the opposition simply because they are looking for a crack. But I don't think there will be one. Because you expect a crack for a reason. What reason would make us crack? Do you know any? It is wishful thinking. It's a wishful thinking. And towards the end, I think the opposition will be still united. But Kivuti nĩwaĩkĩĩthya kana ũlei wĩ vamwe ndotonĩ ĩmwe, aitũla mũtĩ kyama kĩla kĩseũvĩtye silikalĩ kya UDA kwa kũtata kũthothea mũaanĩko nthĩnĩ wa ũlei, aiweta kana ũũ ndwĩsa kwĩanĩa. Not here to say so and so will do this, so and so will do this. Umoja ni nguvu. And another thing, you know, it's not like people are uniting because of, each party has a different policy, as the far I know. And people are only uniting together for the cause of national economic endeavor, so that things can change for the better for the average Kenyan. I don't think there is any other convincing reason why people are planning to stay together. Kũkũnĩa maũndũ ma kyama, Kivuti nĩwaweta kana kyama kya DEP kĩendee kũvanga ũmbano mũnene wa National Delegates Convention mweinĩ wa mbee mwaka twendete wa 2026, vala maũndũ ma vata ma kyama makaneenanĩw'a. Aiyongela kana kyama kĩĩ kĩendee kwĩyũmbany'a kũandĩkĩthya amemba eũ, kũĩkĩĩthya kana nĩkyo kyama kĩla kĩna ũatĩĩi mũnene ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Meshack Nzei wa David. One term.